Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 11 tarík Marc, 2025. Aijjar hóboror surhí. Insaniyotor hókor dhair aros, Bormar military genocide goriyaré dóribor. Bormar military toiyari ASEAN loi mili ham goríbar kucíc. Canadar modé noiya Prime Minister razar búthor zita. Mog bagi dhaiyot toiyari Bútidong cóoror Rohingyare dalali gorí Bangladecót foóñsaibor. German WFP r modot Rohingya refugee r. Ekká foicár Rohingyar perecane Mog Bormar zulumor talac. Sri Lankar Rohingyar perecan, dec bidecor Rohingyar modot goríbor. Myanmar Arkan state or bútore furan president Thein Sein or thaimor modé 2012 de, 2016 de, 2017 or modé NLD r State Council Daw Aung San Suu Kyi r hókumot miliyana Rohingyare koum, dórmo, zat forók gorí genocide de, kotole am de, rape de, sexual harassment de, héndilla duniyar kanunor hélafor bara zulum gorí, héndilla lakor miliyonor uore foijjonto Rohingyare decóttun begór gorí na beca beci zulum gorí mari dóri kún goijjé de héndilla mabola uore military ókkolore dóri zaibolla buli Burmese Rohingya Organization or Rohingyar zimmadar de héndilla Argentinar court or modé lawyer loi miliyana Bormar military ókkolore dóri zaibolla buli arrest warrant zari goijjé de mabola híyanore mumikká International Interpol or fulicor daittor hottún Blood Money Campaign, BMC tor hottún mabola híyanore sóiyi torika loina Argentinar court or tor hottún elan goijjé de híyanor uore diyan di military council or daitto ókkolore dóri zaibolla buli Blood Money Campaign or tor hottún aros goijjé de híyanor fuañtera héndilla broker zimmadar Tonkin de héndilla aró Rohingya daitto ókkol miliyana military joldi dóri sáza dibolla yó aros goijjé. Yián óiye de Argentinar report. ASEAN or decór bútore soledde Bormar perecanir mabolare mumikká hól gorí zaibolla buli ASEAN de héndilla Bormar military council loiyana mumikká taalukot rakí mabolare bodoliyana military ye mumikká ASEAN loi mili ham gorí zaibo de héndilla mabola bodoli aiccé buli yó ASEAN or Secretary General Mister Kao Kim tor hottún aziya elan goijjé de híyanor fuañtera mumikká ASEAN or mabolar uore Bormar military bodoli aiccé de híyanor fuañtera mumikká hom thaimor bútore Bormar mabolare cántir torof hól gorí na ASEAN decór tor hottún fañssán corotor uore Bormar mabolare hól gorí zaibolla military hañsé aros goijjé de híyanor uore yó joldi sóiyi torikar uore boni aibolla de military ye nize baze monca maik loi ASEAN loi miliyana ham gorí zaibo hoiyé de híyanor uore Bormar mabola hom thaimor bútore hól óibo de héndilla hálotot dehá zar buli yó ASEAN or zimmadar tor hottún elan goijjé. Yián óiye de ASEAN report. Canadar modé decór razar Prime Minister or vote goijjé de íbar modé 9 bosór foijjonto lagatar modé vote zitiyana hókumot gorí accíl de zibá insaniyotor ola Prime Minister Justin Trudeau vote or modé hári giyé goi, ar íbar zagar modé noiya Liberal Party r zimmadar Mister Mark Ekholm 60 bosór óiye de íba cótkora 85 percent or uore foijjonto decóttar vote loiyana aziya ziti faijjé de híyanor fuañti Canadar modé noiya Prime Minister hísafe mumikká Mister Mark ailé yó ehónor thaimor modé Amerika de Canadar bútore business trade or uore larái soledde hálot loiyana héndilla Mister Mark or zagar modé Canadar Prime Minister Justin Trudeau re mumikká Prime Minister hísafe power or modé raká zaibo buli yó Mister Mark or tor hottún elan goijjé de híyanor fuañtera Canadare honó hálotor modé niso forito no dibolla de perecani no aibolla buli Justin Trudeau re power or modé Prime Minister hísafe diya zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Canadar report. Myanmar Arkan state or bútore military council loi de Mog bagi dhail loi larái óiye dé hálotor modé kessú cóor ókkol Mog bagi dháiyor hátor modé kobza foijjé dé héndilla Rohingya ókkol bicí perecanir modé asé dé hítara nizor janoré basaibólla bóli becá bicí perecani hálotor modé asé dé híyanor fúañtina. Héndilla Mog bagi dháiye mastermind estemal goríyaré Rohingya ókkoloré héndilla Arakan State Butidong cóoror bútottin 300-or uore foijjonto Rohingya ókkol Bangladecor modé dalalor hátot loiyaré foóñsai dibolla kucíc goijjíl dé, héndilla Rohingya ókkoloré ekzonor fisé 5 lak, 3 lak, 15 lakor uore foijjonto thiañ loiyóna Mongdor elakar modé aní félai di. Héndilla ehónor thaimor modé Rohingya ín Bangladecót gólibolla kucíc goríleyó besara ókkolottún thiañ foicá notónor zoriya bicí dukkór hálotor modé Mongdor eriyar modé duk fadde héndilla asé buliyó perecanir sáñte Arakan Times or modé riport goijjé. Héndilla Butidong elakar bútottin 300-or uore foijjonto Rohingya ókkol aiyédde héçe bútore 30 bosór, 40 bosór héndilla gura fuain ókkol bicí dukkór hálotor modé asé dé híyanor fúañtina becá bicí mastermind use goríyaré Rohingya ókkoloré Arkanottú dáfadde yían zana giyé. Yían óiye dé Myanmar riport. Germanyr Prime Minister Olaf or hókumotor ambassador Bangladecót asé dé Mister Trust or torfóttun Bangladec Cox's Bazar kemor bútore WFP torfóttun raconor dé héndilla insaniyotor modot Rohingyalla homai félaiye dé hálot loiyóna héndilla euro 2 lakor uore foijjonto Rohingyar hefazot rakí fare dé héndilla torika loi modot gorí zaibolla buli UNHCR re euro 2 lak thiañr uore foijjonto diya giyé buliyó héndilla Germanor ambassador torfóttun elan goijjé. Héndilla Bangladec Cox's Bazar kemor bútore 10 lakor uore foijjonto asé dé Rohingya refugee lla 12 dolarottún 6 dolar foijjonto homai ainné dé híyanot Rohingyalla modot homi aiyédde óile becá bicí búkatire cér Rohingya mukabela gorá foribó dé híyanor fúañtina. Héndilla WFP World Food Program or daittor hóttun insaniyotor modot goríya daire héndilla April macolla US dolar 15 miliyon, héndilla 2025 solla 81 miliyonor uore foijjonto modotor zoruri buliyó WFP torfóttun zoldi aros goijjé dé híyanor fúañtina. Muúmikká racon homi aiyédde óile Rohingyalla janor uore dé héndilla becá bicí kemor hálot hóraf óit fare buliyó UN dé WFP ye perecani gorér. Yían óiye dé UN riport. Myanmar Arakan State Sittwe Ikyafor modé military council dé Mog bagi Rakhine Army loiyóna larái soledde íbar modé héndilla Mog bagi sárettor hóttun Rohingya ókkole hátiyar dóijjone tataluk asé né héndilla mabala diyóna military council ókkole becá bicí Ikyafot asé dé Rohingyare talac gorédde híyanor fúañtina héndilla kessú thiañ foicá diyóna Mog bagir uore nozor dibolla yó Rohingya ókkolore becá bicí saf dedde híyanor fúañtina Rakhine dé Rohingyar bútore naforot foida hoóde héndilla torika loiyóna military council e kucíc gorédde híyanot héndilla becá bicí perecanit asé buliyó Arakan Times or modé riport goijjé dé híyanor fúañtina. Héndilla Mog bagi sárettor hóttun becá bicí Rohingya ókkol doror hálotor modé asé dé híyanor fúañtina. Chapru elakar modé héndilla hospital ókkol asé dé zaga ínor modé military ye pelele hámla gorí becá bicí luksan gorí félaiye dé híyanor fúañtina. Héndilla Chapru dé Ikyafor modé héndilla military council ókkole aza gorí dé rasta ókkolor modé becá bicí házaror uore foijjonto landmine ókkol buwai zedi híbar modé héndilla Rakhine dé Rohingya dé héndilla becá bicí hátiyar dóijje daiyór larái soledde íbar modé landmine or becá bicí cíkar óit fare buliyó hoiyé. Yían óiye dé Sittwe riport. Sri Lankar modé foóñsai dé héndilla Rohingya refugee dé Sri Lankar decóitta miliyóna Myanmar Arakan State or bútottin genocide hái border line e foóñsai dé héndilla Rohingya refugee ókkolore Sri Lankar hókumote dé decóitta ye basai loiyóna héndilla raikké dé héndilla Rohingya ókkolor uore ehónor thaimor modé UN dé WFP torfóttun raconor dé Rohingyar uore honó modot nofadde híyanor fúañtina. Héndilla Sri Lankar modé asé dé Rohingya ókkole miliyóna héndilla becá bicí horotal goijjé dé híbar modé honókiyóre hélaf óiyona horotal goijjé dé no, Rohingya hóde íba gór bari sára, dec sára boni giyé dé híyanor fúañtina. Ehónor thaimor modé modé Rohingyare honó modot no fadde óile becá becí waiccá tiricá mukabela gorá foribó de híyanor fuáñtina Rohingyalla ekkán honó ekkán monzil moksus faida hásil óde héinla torika loi Rohingyar mamelare hól gorí zaibolla buli UN de international de héinda Rohingyar mamelare honó side gorí hól gorí zaibolla buli Sri Lankar modé asé de Rohingya ókkole horotal goijjé de híyanor fuáñtina héinda Sri Lankar bútottin Rohingya ókkole perecanir sáñte Arakan Times or modé report goijjé de híyanor fuáñtina dec bidecor modé Rohingyalla ham gorí de hítarar uore becá becí aros goijjé Sri Lankar modé asé de Rohingyar uore modot goríbolla. Yián óiye de Sri Lankar report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.